Ijalo lityala utywala butywala nibancindisa incindi ekhala nibabambe ngomqala bekhala nokwana nibaqhelisa umkhalo omkhulu uqeqesha abatshana ngoba umcimbi ucalanye yambona nje yamba unonkala ngekudala nizogcwala ematheni okwegqirha lichitha amatyala acunca munyathelo komntana bajongile omkano matshaya bamthwesile isityanga nam undifuna yami inkadla kungokontluku uhlelo umdlalo kwekhamba ngokadla lesendulwini ngoncama ndiyazibona ezisiba ndiziphosa enzulwini ngokaka ngazokanga hlisusakakana nzulu ngokucinga bamanzi okositena zodaka Sabel'uyabizwa udlula kuzamahlule kuzamile sibona uboniswa kasiqhumisa iqaba amaqhaka zenqele siwaqhuba nechiza quba inkanyama ivithizi jula amaqhalo nezacibekisa ncina abaqala ubhodisi banye berofisi komanqundo sana ngesinqo sibonyisa sibehlisa Sabel'uya bethe lo mdlalo kwesoke lingaliwe ngema nesinqe simkhupha ngokuhlu nonqisa ungabani kuthuzela amachizi landela inkanyama iquba ivithizi jula amaqhalo nezacibekisa ncina abaqala ubhodisi banye berofisi komanqundo sana ngesinqo sibonyisa sibehlisa Sabel'uya Attention my calling a nigga what Jesus. Any my squad like Adidas. Don't know we're going all off on my divas. Figures ain't about that you can see us. Yeah, pay big bills, make cake and make me name like Caesar. Near Kings win again, gon' fuck around, shake it like nigga get seizures. Fever. That's what you get, cause she get cold like the boot got made a freezer. Happy not between none but to the universe, but I ain't no preacher. Paper money, I flip it and stick it like books, same way like teachers. Straight out the D-South side where niggas like that, you get put in a reefer.